entertainment. Or should we be somewhere else alone together? Yeah, this is shit, isn't it? So, ti'n gorau rwy'n ti'n licio mae heddiw ma? Na, sy'n boes dal yma rili. Na, so beth na.
Party yn o front, party yn y cefn, party mor fan y chosi ar ddefn. Edrych o fy drwy fan i mewn i'r bwg, bwys y drwg, gyda drwg.